hei guay tei emotional being ni, aniu emotion. Tang rana physical being, emotional being, intellectual being and spiritual being. Bumaeng tuang. Aniu hei neihla lungc khou tei thei, hei padeih hei aniu tina balance sw pi nai. Hei balance mak ge thei aniu lungmei ganv khou, aniu lungc gay bammei tei thei sandui twna physical aspect twmei the. Sandui hei tu nai bammei twna aniu khou nzianmei mak ge thei gat puni. Sandui nai bam sini aniu lering pang e tei thei aniu khou gat puni. Theihmei pang e tei gat puni. Theih bam, sandui nai bam tei sini bumaeng khou swan e tei thei kumna gat puni tang tan de. Kummei zaeng rui Jisu Khrista kamei kahaw rui salou e, Seek ye first the kingdom of God, and everything will be given to you, sa ni. Matthew 6:33 khou. Aniu gospel palou khou ni aniu lu swna swan ning e ni. Nangniw Ravguangc kaphu rey o sa ning e. Kummei tiki aniu panty khou zaucmei kang khou Ravguangc ta phu rey mak, phu reymei phang khang baihmei ta phu rey e aniu hei. Nangniw kumna mei plan mei tiki meic kei khou Ravguangc ta phumei phang khang baihmei tuang phu e. Sam lamna sam ngang khou pum gay bam san thu Ravguangc ta ningtow mak khe, naw kei the ni khou ta ningtow bo. Naw kei the ni, doctor e sina, upai mak the ni hei, kum ta han ta ri the. Naw na zi bampui pu tei ni, kat ra ta ningtow makpui tei khamhmei ganv tha, apou Ravguangc asei na tha ta tiringlou o thau the. Ni, Ravguangc ta phu rey e sa e Jisu rui saloumei tha, kum zaeng rui na. Aniu tuang doctor nunc ni sa bam e, most of the sickness are not the real sickness ni. 85 percentage aniu khou naw na, naw na sa bammei tei, aniu tuang wakhan khou rui twmei tei, lungning khou, mei tei aniu tuang bumaeng squad ni aniu khwan nung e. Kummei zaeng khou rui na asei hei, confession twmei hei, kage na e twmei Poubauhmei Jisu Khrista kamei kahaw rui sa e. Kamei rui na kaziammei nunc khou, nduang lana, kamei ring bammei ganv khou mi tuang sacrament tiilou tuang e. Nsam nganvlou lana, kahi swluai swtialouna ringcthau tara twmei tang hei tuang sacrament hei ti tuang e pla tuang gospel pak pak de ni. He breathed on them, kaziap nunc guay rui na ping khou tei kamei rui ngam tiilou e. Kaniw khou Bumaengh Nthanmei mbun tiilou lana, nangniw khou nchunzakmei nai kandiu, nchunzakmei nai lana nangniw tapatmei bam kathuic khou kuakloumei taanv ni taanv o de, ni Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang sacrament hei tiilou kan e. Nangniw rui kuakloumei maansei guay tei Apu Ravguangc rui kuaklou puni. Nangniw rui kuaklou bammei guay tei Apu Ravguangc rui kuaklou ni twmei twna John 20:23 khou tei khat ti kai nung lou pi tuang the. Kummei zaeng rui na confession tanmei ganv khou, ring ta khou aniu hei paapmei sin na de, father nunc ni the, sister nunc ni the, office dai nunc ni the, mi kandih khou lung bammei guay hei paap tanmei rana de. Kummei sa tiki Saint Paul kamei kahak rui na saloumei tei aniu khou diugaymei thang e. 2 Corinthians 5:17 khou kum salou bo. Aniu maansei swna lung bammei zaeng rui na, maansei swna lung bammei zaeng rui na maansei lasa sa e, maansei tak tu tu e, maansei mikzau swna zauc e, maansei lung phungmei zaeng lung maansei lungpuam kumna pat e. Aniu lamchat khou rui thaymei, lasa khou rui thaymei, Ravguangc mikzau khou khatni aniu lungcham bammei mikzau khou aniu kumna suai e. Kumna suai bam sini, as, ta kanmei ganv khou, ai kum salou kamei tei, ai kum talou kamei tei, ai kum ninglou kamei tei nkhuay ding e twna Poubauhmei Jisu Khrista dang khou ngalanc guangmei kang khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta kathanmei panty swlou e na sa e. Aniu tuang paap guay tei laa lana aniu ta hei kathanmei panty swlou e na Saint Paul katuang experience khou salou pi tuang the. Saint Paul kamei khang si sa e, 1 Timothy chapter 1 verse 15 khou tei, mi kandih khou maansei lung bammei maansei singding khou ai rui na ai hei paap gay liangmei, the greatest sinners twmei kiu ai ding e na kamei sa e. Paap nuan tan tei tang gay liangmei pu e, kumna twmei Poubauhmei Jisu Khrista dang khou guangmei kang khou aniu ti hei katatmei panty swna tiswlou the na kamei rui sa pi tuang the. John Gospel 637 ni Jisu kahei kamei kahak rim sa bo. Thowkumhmei Adam khou guangmei guay ta thu, ai kasindiu hanlou ni tu ra mak ge. Ai rui kuaklou puni, laalou puni na sa e, kum zaeng khou confession tan kang khou hei, aniu ti hei kuaklouna kamei rui laalou pui tuang e. Mathangc khou rui na, mi tuang point khou ai salou tini, aniu ti hei Kaipouc Jisu Khrista rui salou pui lat di de. Nangniw rui na Ravguangc rui kuakloumei laatow ni chang e thu, kum sa bo. Nangniw khat le khat ta lungcchamv makmei guay di hei, nang lungning sing thuna kuaklou de na sa e. Ni Poubauhmei rui suaisan ta ning e ni. Poubauhmei rui suaisan khang ni, Matthew chapter 6 verse 12, 13 ni sa e. Aniw rui kuakloumei kumna Poubauhmei le, aniw tini kuaklou o na sa e. Nangniw kuaklou ni kuaklou ma. Aniu ta kuaklou kandiu di thu, aniu Ravguangc rui aniu ta kuaklou kandiu di the, aniu ni kuaklou khang tei. Matthew chapter 6 ni sa de mei e. Nangniw rui na kai ku ta khang talana, Poubauhmei khang ram khat kat ni hei na tan kang khou, chang dak khou, nang chana pu rui ni, nang chana pui rui ni, nang ta kalung pian bam tuang nai the, nang ta kalung buak tuang nai the, Ravguangc khang guang katlou makmei hu khou nang han da lana, nang nai khou kuaklou kari rey o na sa ni sa ma ni. Kum sa ni, ala rui de, Bible la di de. Kummei kha Ravguangc tuang kuakloumei tei phang chak e ti thu aniu khat le khat ni kuaklou nai the. Matthew 8:18 khou ni salou de mei e. Kummei la salou bo. 18:31, 32 khou zauc ti. Lungcgaymeipu guang dang khou, ganei, katuang kabang ganei rui na, ganv khat rui na, kachak dum sing khat poulou lana, guangpu rui han, khang ta thuna sa e. Sa na kangmei na, pou guang le, kaganv na thu tiilou khou, ata kuaklou khou ma, ai na khang na tii ni the na salou tuang e de. Asei duan hei tii khang cham hei kuaklou na sa na kang khou, guang rui kati hei kuak rui na, kachak ti na tii da na hei sa e. Kapammeipu ta pat da rap tuang kang khou, silver, hei khat na kuakloumeipu tei, silver ti tii da han khou. Kum sa kang kapammeipu the kamei kuaklou ni mak khe. Nang atuang silver ti tiimei the nang ta khat sum patlou dan tuang hei kati hin, nim na karan nang danlou khwan se. Kapammei nunc rui how e, how lana kum sa bo. As, nang rui kuaklou kanpu tei, kapammei ta kamei kuaklou ngam e, kum sa tu zang hei. Guang rui kati hin nim da lana ai nang ta hei sumei kuaklou tu nang nang pammei khang kummei kati ti khang nai nang kuaklou ngam mana chau na sa khwan e. Kumna Jisu Khrista rui khat kum sa bo. Hei tei kumna, nangniw kang khou lungcchamv makmei guay khou, khat le khat ti hei kuaklou mak ge thei, Apu Ravguangc rui ni kuaklou ni tuang mei sa e. Kum zaeng rui na, Ravguangc tuang kuakloumei tei, thay ti la khou, tu khou, aniu lungcchamv makmei kakhou, kuaklou khang kage nai e twmei, ai mei guay ni khwan riatlou ni the. Kumna mathangc khou rui na, Jisu Khrista rui kamei salou 16 and 19 khou ne, kaziammei nunc khou. Mi kandih khou nangniw rui ncham seina tatmei ganv khou, nangniw rui nuna loumei guay, nangniw rui kuakloumei guay, khatni nangniw rui nuna makmei guay, tingkauh thangc ni nuh ni tuang e. Nangniw rui nuhloumei guay tingkauh thangc ni nuh puni na salou e. Kummei khou, aniu confession tatmei kang khou, samlap samlap na ai salou ni the. Jisu Khrista rui na kuakloumei tuang matamc samei kang khou, Jihudimei nunc rui na ring bammei da khou, neimei ganv parak rui na keylou bammei da khou, Jihudimei ganv khat rui na kuaklou lian kathumh ni de twmei kaniw tuang tradition khou nai. Kummei cho tiki Jisu Khrista rui na kuaklou lian zu na sa bo. Peter rui na, Peter khou, Jisu rui than khou ne Peter khou, Peter, nang ta meic rammei na tuan lianglou tuang nai the, nang kuaklou lian zu ni cho sam kang khou. Peter khou kamei Jihudimei de, thayna thana, Poubauhmei le, kuaklou lian sw nai. Timei khat khou, sam kang khou, No, Peter, how many times? 70 times 7 sa ni, maths hei guay calculate sw de. 70 times 70 khou, kanganv makna nang kuaklou ni tuang de na sa tuang e. Kummei thu aniu Christianmei khat sw khou, Ravguangc tuang kuakloumei thay tei phang khou ti thu, kanganv makna aniu kuaklou bam ge nai the. Kadai swna puipu swmei nunc, nowpu nunc hei, kanganv makna khat le khat ta kuaklou bam ge nai the. Puipu nunc rui nac nunc ta kanganv makna kuaklou bam ge nai the. Chana puna, kakhou kanganv mana kolom kage nai the. Aniu tuang society khou zauc tang khou hei chu zaimiu zaihan kei bammei kummei thei, agay agimei pat bammei tabui khou rui cho the, kuakloumei mak khou rui e. Mathangc khou rui na zauc cham ta khou, aniu confession tanmei ganv khou khat rav riu, Father rui na ai kum salou ganv khou ata kummei kakhan bam kum bo twmei tuang sina ningsi ni rav khou mak ge. Father nunc pang khou nang rui kani makmei nai thei ganv khat mei baihmei dang, thay how mak dang tanu, thay howmei dang ni tanu, tanimei dang tanu di de. Atuang parish priest dang na tan ni de, twmei tuang mak ge. Any, nang rui na feel free swni dang khou tan ge nai the. Kumna confession tanmei ganv khou ne, tala khang sana adang khou confession ganv khat guang the. Guang kang khou confession kaluai pat tara, kum kang khou ganv khat rui ban swna ata tow luai the, mi pui sam tu nang sa, ai thei ni the. That is the confessional secret we promise. Adang confession ta tangna tala khang sana, spec kamna hei pu tei, nang khou samei lam guay tei sa pat thu, sa patmei hei ta kaluai ni the, ai kumna nzu na the. That is the secret, the promise Father nunc guay namei ni. Kum zaeng rui rav riu ping riu. Khat nang rui tibla sa lou the, Father ni ningtow bam ni tu nuh e. Ning ni ningtow bam ni mak ge. Kum zaeng rui na confession tanmei ganv khou ping tuang makna rav tuang makna sa tat ti hin sa o. Nang rui sana sa ni na guang kang khou mu tuang nai di khou Ravguangc rui ta kuaklou puni. Confession sa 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 lana, nuan sat thau rap kang khou khat ningtow, as, I mean nuan hymdaw kang khou Father ningtow bam bam khou nkam rap tei di khou sa kei kamei nuan guay ti ngana mi tu kuaklou ni tu nuh e. Ai sa tu ni Catholic Church in diloumei de, dang hei na. Ndauh ni the, ndauh ni the, tan kang khou, ndauhmei ganv khou na, mu chat, mu tei khou Ravguangc rui kuaklou the. Thayna thayna nkam the thu, sa kei kamei guay tei kuaklou ni tu nuh e na, Catechism of the Catholic Church kumna dinclou e. Mathangc khou rui na, nuan dauh sina dauh e di khou, aniu khang neihla zaeng gay chammei, pum ni gaymei phang puni, hakchang khou gaymei phang puni, bumaengh ni gaymei phang puni, aniu tuang emotion ni gaymei phang puni, gaymei laa tow puni the. Kum zaeng rui na niw rui na thay bam khwan e. Confession ta china tat bammei khou, nangniw rana nangniw mang zauc ti de. Kadai sina, si dou kan na, mirror dang, mingsen pu ding e ding e ni. Ding na ntei, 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 ntei bam sina. Confession ta bammei hun zauc lana, confession mei lungning sing tu ne, tat ti confession ta tangna hun zauc ta ti. Nang rana nang bang sw wan ni de. Zauc zak na zauc ti de, zauc ti nang rana nang bang zauc wan ni de. Kummei tei kathay, aniu tuang, aniu rana si how pare twna salou nimei tuang confession hei ta chuyna tan gang khou. Kumna, nuan hei aniu taanc bammei tho, nuan thay hei tabui cho, samlamna salou ni. When we are sin, we are the child of devil. Ni, nuan taanc hei ti tho, aniu hei Seitaan nac nunc ni the. 1 John 3:8 ni. No life in you. Nuan taanc the the aniu khou ringhmei panty tei aniu khou mak khe. Makmei na rui aniu hei ringhmei bumaengh tei maan the. Mark 3:29. When we commit sin, we lost the eternal life ni. Wages of sin, aniu tingmei pum taanv taanv mak kang khou taanv phi ding, tii ding e ni. Aniu rui ni taanv taanc, nuan taanmei kang khou aniu khang nuan phi ki tabui cho ti the. Death. The wages of sin is death. Romans 6:23. Death through sin, Romans 5:12 ni. Theihmei panty phangmei twmei kiu nuan khou rui guang e na sa tuang the. Lungcgaymeipu, man thei e sai. Righteous die through sin. Proverbs 14:12. Micah 3:13 sai, sin leads to sick and death. Nuan taanmei kang khou aniu ti hei tii nau lou e sai. Tii nau lou e sai. Mpeyna nai de, kum samlap samlap taanmei de. Nuan taanc rap ta kang khou ni, Bible khou sa ma samlapna nuan taanmei kang khou ni. Kum bo. Aniu rui na as, hina talou kan as mipui tei ata kumna ning bam chu ni. Mipu tei ata kumna ning bam chu ni. Ata how khwan ni pu ai kumna laloumei tei khatmei how mak sina ni. Meic rana mei khou mei lung katuakmei. Ryanra ryanriumei ariu puni the. Ryanra ryanriumei tei kumna wakhan ni kaza kaza sa the. Gastric sa bam di ni. Gastric ring namei de. Aniu lungning khou nungai ti makna hei tuang naumei tei pat tuang e. Pisu tuang ni, zip thui, zip thui, zip thui, zip gui mak tuang ni ni. Aniu taanv sina gay makmei taanv, talou kang khou, guna zip rap tuang nang, ni zip dai. Zip zuzu ni zip zuzu mak. Khat da ta kadat padat zip nuh mak, khat da ta kadat padat zip nuh mak ni. Nuan tuang thay the tei. Nuan ndauh sui ri ri ni ndauh kang khou. Aniu khou. Kummei katuak katinmei guay di zu ri ri na zip zu zu puni na salou ni e. Ndauh khou na nuan ndauh sui na ndauh khou. Nkam nkamei tuang mana ndauh khou. Na. Nuan ndauhmei tuang lam khou ai hei takanmei ganv khou. Ganv khatpui. Kazanc rui na. Becky Karia na samei pui rui saloumei lanmei guayna khou saloumei e. Khou bammei, aniu Manipur khou tu hei tuang newspaper hei pak phang mak ge. Times of India na samei ni pa khou ni ni. Patowmei nai bo. Manipur khou taw aniu pa bam the, Sangai paper the, kummei the, Imphal Free Press kummei, Pungnapham kummei, Huian Nampao kummei the, tabui tabui cho. Manipur ni newspaper hei lak na ding e, Telegraph ni phang e, Hindustan ni phang e. Ke Times of India na samei hei big big city kummei patowmei ni nai khwan e. Times of India na samei khou hei editorial column khou ni Speaking Tree na samei tuang nai tuang tan e. Speaking Tree na samei tuang khou ai salou ni kha akhang latow hakmei tuang ning na latow khou na ning e. Hei sa mak ni hei Becky Karia samei hei social analysis. Kumna kamei hei lairik hei mipui e, kara pei hei kamei hei kazau zam kang khou kumna hei sin na ne hei khua kumna kam thau mei tuang zau kumna mipui e kamei hei ni. Kamei lairik thu hei tuang na sei respect sw e kati hei. Kandih kazat tanmei pui.